Víkinur álfanna. Vinir okkar álfarnir ætla að sýna þér hvað þeir gera á daginn. Komdu með. Hæ, ég heiti Gló. Ég bara í rólegheitum í herberginu mínu. Hvað geri ég fyrst? Hlusta á tónlist. Mér finnst gaman að hlusta á tónlist. Hvað geri ég næst? Leika með kubba. Ég leik mér með kubbana. Og síðan hvað? Taka til. Ég tek til í herberginu mínu. Þetta var gaman. Förum yfir það sem ég geri. Ég hlusta á tónlist, leik mér með kubbana og tek til í herberginu mínu. Ég hlusta á tónlist, leik mér með kubbana og tek til í herberginu mínu.